Eis Troisièmesschüler hunn hir éischt Reportage gemaach. D'Septième 2 huet d'lescht Joer vill Sue gesammelt, an zwar net fir an d'Vakanz ze fueren, mee fir de gudden Zweck. Mär wollte vun hinne wëssen, wéi et dozou komm ass. Ma eigentlech hu mär Gebuertsdag gefeiert vun der Madame Vien, eis Mathésprof. Et ils m'ont fait une belle surprise en ramenant beaucoup, beaucoup trop de gâteaux. An dono hate mir nach mega vill Kuch iwwreg. Et on a bien mangé et ensuite ils se sont dit que va-t-on faire du reste des gâteaux et une des élèves s'est proposée pour aller voir des gens dans la rue, dans la rue d'Alzette pour distribuer le reste des gâteaux. Si hunn eis einfach leed gedoen an dono wollte mär nach weider hëllefen. U wéi eng Organisatioune sinn d'Suen da lo schlussendlech komm? Un Handicap International, Hand an Hand, kriibskrank Kanner a Young Caritas. Firwat hutt der grad déi Organisatioun erausgesicht? Mär wollten eigentlech un all Thema eppes spenden, dat heescht mär hunn déi ausgesicht, well déi eis, also eppes mat eis ze dinn haten, mat e bësse vun eiser Klass, vun eis ale Geschichten a vun doheem an esou. Wëllt där de Schüler nach eppes dozou soen? Also wéi fannt där déi ganz Aktioun? Eh bien c'est la première fois depuis que j'enseigne que j'ai une classe qui a autant de bonnes idées pour aider les gens et je trouve ça vraiment incroyable et euh, génial de leur part à leur âge de penser à faire euh, de telles choses euh, pour la société.